Kepala BKKBN Hasto Wardoyo sane kapikukuhang daweg tanggal 1 Juli 2019, mapakapti sida ngrauhin Gubernur Bali Wayan Koster. Parindikan punika nabdabin surat instruksi Gubernur Bali ngenenin indik ngluputang kampanye keluarga berencana KB dua anak miwah nyobiahang program KB empat anak antuk manutin budaya lokal ring Bali. Risampun kapikukuhang olih Menteri Kesehatan Nila Moeloek ring rahina Soma, tanggal 1, 2019, sane magenah ring Gedung Auditorium BKKBN Jakarta, Kepala BKKBN Hasto Wardoyo mapangapti prasida ngrauhin Gubernur Bali, Wayan Koster. Parindikan punika kabaosang olih Hasto antuk nabdabin surat instruksi Gubernur Bali nomor 1545 warsa 2019, indik panyobiahan program keluarga berencana KB krama Bali. Hasto durung mastikayang indik galah punika. Manut Hasto indik ngrauhin Gubernur Bali, matetujon antuk mligbagan pamidabdab kawijakan sane sampun kamedalang inucap. Saya jadi kepala daerah 7 tahun ya. Jadi sebetulnya, menurut saya kebijakan itu kan mengenai semua orang, tetapi tidak semua orang itu sama, gitu ya. Jadi kalau misalkan saya misalnya punya anak empat itu bisa mengatasi semua, tapi belum tentu orang yang miskin, orang yang prasejahtera itu bisa mengatasi semua masalah di keluarga. Sehingga kalau saya sih ya, kita mendengarkan, kemudian kita juga akan tahu, kita berkomunikasi lah. Kita tidak menahan asumsi kalau saya itu. Jadi sebelum saya berasumsi ya, saya tak sowan Pak Gubernur dulu lah, kita diskusi dulu lah. Ya. Kenapa, kenapa? Setelah dia. Ya sowan, ya sowan, komunikasi, terus mendengarkan apa. Kalau saya menahan asumsi lah ya. Iya, kalau wartawan senangnya kan berasumsi dulu kan. Tapi kalau saya tak menahan asumsi dulu ya, ya. Kira-kira begitu. Sadurungnyane, manut surat instruksi Gubernur Bali nomor 1545 warsa 2019, indik panyobiahan program keluarga berencana krama Bali, Gubernur Bali Wayan Koster ngwedarang majeng samian bupati miwah wali kota sawewengkon Bali, indik ngluputang kampanye KB dua anak antuk nyobiahang kampanye KB empat anak. Kawijakan Gubernur Bali puniki kadasarin makudang-kudang tetimbang, silih tunggilnyane program KB nenten ngwatesin akehnyane madue oka, nanging pinaka pangupaya antuk nabdabin madue oka, malarapan antuk promosi, perlindungan miwah wantuan, mangda ngeniang kauripan keluarga Bali sane pinih becik. Tiosan punika, pinaka nyinggihang hak krama Bali antuk ngembasang papat oka sane kawentenan ipun luire, Wayan, Nengah, Nyoman, saha Ketut, manutin budaya lokal ring Bali. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut.